Sayğılı vetandaşlar, ürmetli qırımtatar milleti! Her sene iyün ayın 26-ncı künü dünyanıñ her bir köşesinde yaşağan qırımtatarlar Milliy bayraq bayramını tantanalı şekilde ötkereler. 1917 sene birinci qırımtatar Qurultayımız tarafından onaylanan mavi tüste altın tamğalı milliy bayrağımız onlarca senelerden soñra 1991 sene 26 iyünde ekinci bir yaşama aldı ve ondan soñra, inşallah, hiç bir zaman Qırımnıñ üzerinden düşmeycek. Milletimiz üç sene evelsi Qırımnı zapt etken rus işğalcilerini qabul etmedikten, onlarğa qarşı cesur davranğanı sebebinden qırımtatar milliy bayrağımız bütün dünyada tanıldı ve ürmettedir. Bugün bir çoq devletlerin merkez şeerlerinde qırımtatar milliy bayrağımız tantanalı törenlerde köklerge köterilecek. Bu törenleri Dünya Qırımtatar Kongress etrafında birleşken çeşit devletlerdeki cemiyetlerimiz, derneklerimiz ve degerli insanlarımız alıp baracaqlar. Onlarnen birlikte Ukraina büyük elçilikleri de bu tedbirleri yaratmasına yardımcı olacaqlar. İşte, Rusiye tarafından vaqıtnace işğal etilgen Qırımda milletimizge lâyıq olğan tedbirleri keçirilmesi yasaqlanğan zamanda diasporamız ve Ukraina diplomatları milletimizge qol tutalar. Sağ olsunlar. Elbette, Ukraina devletin çeşit bölgelerinde, şeerlerinde Milliy bayraq bayramınen bağlı tedbirler keçirilecek. Onlarnı ATR televizion kanalımız ve Qırım Haber Ajentsiyası yardımlarınen dünyağa ve Qırımğa dağıtacaq. Amma hepisinden çoq önemli, Qırımda yapılacağı. Haberimiz bar, rus işğal akimiyeti ve onlarnen işbirlikte olğan namussızlar qırımtatar milliy bayraq bayramını kendilerin pis işlerinde qullanmağa içün bazı tedbirler uydurmışlar. Elbette, onların yalan tedbirlerine qoşulması iç bir kimse içün doğru degildir. Aynı zamanda vetanperver genç gruppalarımız tarafından seslendirilgen tedbirleri doğrudır deyip tanıyıq ve onlarğa Qırımda destek etmege sizleri de çağırıyıq. Eminim, 26 iyün künü erte sabadan Qırımdaki ve Qırımnıñ dışarında her bir qırımtatar yaşağan evin üstünde ya da yanında, ya da balkonlarda, ya da Qırımnıñ aziz ve tarihiy yerlerinde biñlernen qırımtatar milliy bayraqları parlaqlanacaqtır. İnşallah, yaqın zamanlarda hepimiz Qırımda qavuşacaq ve rus işğalcilerden qutarılmış, temizlenmiş ana Vetanımızda milliy bayrağımızı Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti bayrağı statusında qabul etecek. Sayğılı ağalar, ablalar, qardeşler, Qırımtatar Milliy Meclis adından hepiñize qaviy sağlıq ve muabbetlik tileyim. Qırımtatar Milliy Bayraq Bayramı hepimize hayırlı olsun.